Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jing anăn hơtai mơ̆ng slem lĕ krao syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo pơtă umur gŭp lăn mơtao ta ai tơpih kâo hâo hơi mơtao kâo tŏ ti pê ni kĕ. Jing anăn tơ ih ƀuh lĕ, tơ anai tŏ akhit Ramadan yơh pê ni, insya Allah. Jing anăn kơnao ni, tơ akăn hi ngă amal ibadat asai kŏng sơphăt phŏ sơmkhăn ngai anai yơh amal ibadat tơtong hŏng zakat al-fitrah. Jing anăn ngai ni insya Allah, kơčbai atao pŏk mơ̆ng gơ̆ng zakat fitrah nao mơi gai hŏng ong, mĭ wa, tai ai tơmpih kơt hâo čriêp tơtong hŏng zakat al-fitrah. Jing anăn hơkĕ kŏng lăn pŏk ni ni yơh lăn hŏk kăn tui hŏng kơmlăt. Rĭ kơ yơh ƀŏl kŏng lăn yơh ƀŏh ni ôh bơni mơi mơ̆ng bŭk nuih gơ̆ng kŏng alăm tơtong hŏng ulama kŏng kơt alăm kơ gơ̆ng ugama Islam tơ nah. Jing anăn tơlao mơ̆ng trai pơtơmơ̆ mơ̆ng gơ̆ng gao tơtong hukum zakat tơmpih ni. Jing anăn khăn wai tai ai tơmpih yơh lĕ hơkĕ yơh lĕ zakat nah. Jing anăn zakat ni makna zakat yơh lĕ tui ih hŏng bhasa Arab. Bhasa Arab, bŭk nuih Arab yơh lĕ zakat nah. Jing anăn zakat nah ñu tơ makna ñu tua, makna zakat kŏng tui bŭk nuih Arab anăn. Ti sa anai al-barakah wa ziyadah. Hâo anai lĕ barakah ten kĕ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala thai mă pă trai. Ten makna ti tua anai yơh at-taharah. Yakni pah čih sat. Nah, pah čih sat. Bơni yơh makna tŏ tơlăm bhasa Arab. Jing anăn tơ yơh lĕ makna kŏng tŏ tơlăm hukum syara. Hukum syara tŏ tơlăm ugama Islam tơ wơ̆t. Ta makna zakat anăn, zakat fitri mơ̆ng kơnăn anăn. Makna maksud ñu lĕ yơh pơ. Jing anăn makna zakat al-fitri ni, ulama kơt wai istilah ñu lĕ, sadaqatun tajibu ala kulli muslimin indal fitri min Ramadan, tathiran lahu mimma qad yaqa'u bihi min umuri yatakhalaf ma yajibu an yakuna alaihi al-muslim as-saim. Jing anăn maksud tui hukum syara makna zakat mơ̆ng kơnăn anăn, makna ñu lĕ, anai yơh či ka ƀor čă, sadaqah či ka ƀor čă, atao či sadaqah kŏng wajib nao ti ngŏ găl găl Muslim tơmpih. Muslim kơmai, Muslim kơmai, tŏng sit, tŏng prŏng, tŏng gang kŏng lăn gang, tŏng gang kŏng hâo sơrei phiêp. Maka tơmpih anai sĭt ta djă kơ ta pơkăč, djă ƀor čă zakat fitri tŏ ti blan Ramadan tơmpih kâo. Jing anăn zakat fitri, tơkai zakat ñu anăn yơh pê kŏng tơ tơleh ơ, yakni čŏp blan Ramadan. Tathiran lahu, đăm-ƀai pah čih sat gŭp gang kŏng ơ mơ̆ng kơnăn anăn, mimma yaqa'u bihi min umur yatakhalaf. Hâo anai lĕ ñu hă čih sat gŭp ñu hŏng hơkĕ kŏng ñu hâo ngă čŏng tŏ ti tơ blan Ramadan kŏng pê ñu tơ tơ ơ nah. Nah. Jing anăn tơ ih ƀuh lĕ blan Ramadan, mơnơ̆ng kâo hâo mơyê, kŏng bŭk nuih tơ hâo sem ao, atao ngă kĕ ñu jul juh, atao bơni yơh hâo anai lĕ gŭ khuah khat trai tŏ tơlăm ơ trai. Jing anăn tơ zakat fitrah mơ̆ng kơnăn anai đăm-ƀai pah čih gŭp trai, pah pơ gŭp trai, đăm-ƀai pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu săm pơsăm pơrna trai wơ̆t mơ̆ng ơ trai kŏng trai ơ tŏ ti blan Ramadan anăn. Nah, bơni makna zakat fitri. Jing anăn zakat fitrah ni, gơ̆ng čĕ fardu, wai nao gơ̆ng kơ Muslim zakat fitrah ti thŏn ti tua al-Hijri. Yakni thŏn ti tua kŏng Nabi hijrah mơ̆ng Mekah nao Madinah, lĕ thŏn ti tua anăn, maka gơ̆ng čăp đăm pơ fardu nao ti ngŏ gơ̆ng Muslim ƀing anăn djă zakat al-fitrah, nah. Yua kơ gơ̆ng fardu ơ mơ̆ng kơnăn anai gai. Jing anăn tơ ƀuh lĕ hukum zakat fitrah mơ̆ng kơnăn anăn yơh. Ulama tơmpih kơ lĕ hukum fitrah mơ̆ng kơnăn anăn yơh hukum ñu wajib. Nah, fardu nao ti ngŏ găl găl gơ̆ng Muslim tơmpih ñu djă pơtơpĕ Kŏng ni lĕ zakat fitrah, nao pă răng kŏng ñu hô, răng kŏng hŏ tơtul mơ̆ng zakat fitrah mơ̆ng klei anăn. Ya pơ jing ñu ni jia wajib, kyua Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ thâo firman lĕ. Jing anăn tŏ dalam hadis Al-Imam Muslim, hadis mơ̆ng Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, annahu qal, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatal fitri min Ramadan 'alan nas sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin 'ala kulli hurrin aw 'abdin dzakarin aw untha minal muslimin. Jadi maksud hadis mơ̆ng anei hŏ anei lĕ, sơbiă biă Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ thâo kơmnăt fardu, atâo čĕ fardu zakat fitri, tŏ ti blan akhir Ramadan anăn, nao ti ngŏ manusia tŏng pih. Sa'an min tamrin. Zakat mơ̆ng anei anăn, hŏ anei lĕ drei zakat hŏng ha ktang mơ̆ng boh tamar. Nah, aw sa'an min sha'irin, rơ kơ ha ktang mơ̆ng krŏp thŭn jiêt. Krŏp thŭn jiêt kŏng drei mơ̆ mơngă jia makanan pơčăm tơngai samrăt kŏng drei tŏng pih kâo, ya kơ srơ salei, ya kơ angko, ya kơ tơngai, ya kơ kê tŏng pih anăn. 'Ala kulli hurrin, nao ti ngŏ găl găl răng Muslim kŏng hô săt sơrei phiêp, kŏng ñu hô hurriyah, kŏng ñu hô tŏ ti mlĕ perintah hai ao, aw 'abdin dzakarin, rơ kơ nao ti ngŏ răng kŏng tŏ ti lăn răng. Nah, aw untha, aw dzakar, rơ kơ Muslim kmai tăn Muslim lơkai. Găl găl răng Muslim tŏng pih, hŏ anei lĕ ñu yua pơtơbiă zakat al-fitri mơ̆ng anei anăn. Jing anăn ti ƀuh lĕ hadis drei mơ̆ng jia lĕ ñu jia ha sa fardu, jia ha sa wajib nao ti ngŏ răng Muslim tŏng pih. Đămbei ñu pơtơbiă zakat nao ti ngŏ hơtian ñu Muslim kŏng răng kŏng fakir miskin anăn. Jing anăn ti ƀuh lĕ zakat fitrah anei, ya hơkê jing Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt pơđar drei ƀar čă zakat fitrah anei. Jing anăn tui hŏng lăn mjai kơ lĕ, kơ ngŏ anei hŏ anei lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt pơsrŏ. Pơsrŏ brei drei tŏng pih kâo ngă zakat fitri kơ anăn. Đămbei pơhơčeh kơ brei drei tŏng pih kâo. Đămbei pah pơ tŏng pih kâo, hơkê kê kŏng drei hô khuah krang. Ti pê kŏng drei tŏ, ti pê lơ dih mơ̆ng bŭk nội drei, mơ̆ng ană ngă drei, mơ̆ng kê pih pih kŏng drei ngă ti hô sŏm rŭm ôh, ti pê kŏng drei tŏ ơ anăn. Nah. Tăn ti dua ñu, ti sa ñu hŏ anei lĕ drei đămbei pah pơ gŭp drei, pơhơčeh gŭp drei mơ̆ng hơkê kê kŏng drei hô krang tŏ ti pê kŏng drei tŏ ơ tŏ tơlơi Ramadan. Nah, pơ anăn ti sa. Tăn ti dua ñu, drei zakat fitrah mơ̆ng anei anăn, anăn yơh đămbei drei pơtal makanan, čơmnei čơmnŏk nao pă răng kŏng fukara, ya anei răng kŏng krô, răng kŏng kăn tơmăn. Nah. Jing anăn hŏ anei lĕ drei zakat fitrah đămbei brei pơtal makanan nao pă răng kŏng kăn tơmăn, brei ñu hô sơbai suka hŏng drei hai. Kyua ti ƀuh lĕ gai ya phê lô Islam drei đăm rơ brei drei anei sơbai suka. Jing anăn drei sơbai suka čui yơh, drei wơr nao pă răng kŏng miskin anăn. Jing anăn drei gơ̆ pơsrŏ đămbei brei drei zakat fitrah đămbei brei răng kŏng miskin, răng kŏng fukara, răng kŏng kăn tơmăn kơ anei ñu hô čơmnei čơmnŏk ƀơ̆ng hŏng kơnŭk kơnuăn tŏ ti gai ya atâo hơta mơ̆ng anăn kơ đămbei brei ñu hô sơbai suka yua kơ drei anei kơ. Nah, jing anăn yơh lĕ hikmat, ya anei sai thâo kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ srŏ mơ̆ng drei tŏng pih kâo đămbei brei drei tơbiă zakat al-fitrah mơ̆ng anei anăn. Anăn yua kơ hăng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ thâo mjai lĕ, zakatul fitri tuhratun lis-saimi minal laghwi war rafathi wa tu'matun lil masakin. Maksud hadis anei lĕ, zakat fitrah anăn yơh đămbei pơhơčeh răng kŏng ơ anăn mơ̆ng brŭ pơka kŏng ñu ngă kê lơh lŭp, atâo pơka kŏng ñu krang, hơkê kê kŏng ñu tŏ ơ tŏ tơlăm blan Ramadan anăn. Wa tu'matun lil masakin. Tăn đămbei pơtal makanan nao pă răng kŏng kăn tơmăn. Nah, pơtal makanan đămbei răng kŏng kăn tơmăn. Pơ anei yơh hikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt pơđar drei zakat fitrah mơ̆ng anei anăn. Jing anăn ti ƀuh lĕ syarat kê kŏng čăm ƀĕč mơ̆ng pă drei tŏng pih kâo yua drei ƀar čă zakat fitrah. Hŏ anei lĕ lĕ khăn kê mnưng, kŏng đăm rơ brei drei tŏng pih kâo lĕ yua drei zakat fitrah anăn. Nah. Či anăn ta ih ƀuh lĕ, lĕ khăn kŏng đơmrâo kơ ta tơm bi kâo, djŏ pă tơbiă zakat fitrah anăn yơh mta pă lĕ khăn. Pă syarat nă. Syarat ti sa, anăn yơh tơl drei anei jơgang kŏng păn agama Islam. Nă, kyua ya lĕ drei hŏ kăn gơ̆ Islam, iman jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh, maka drei anei hŏ pahla zakat fitrah mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Nă, tơ anăn ta ih ƀuh lĕ tơl drei anei jơgang kŏng Islam, gang kŏng iman jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ kơtăp kơkĕč mĕ pă gang kŏng iman jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, đăm ƀai ñu pă hŏ anei lĕ pă tơbiă zakat, bơri ča zakat fitrah nao pă hơtian ñu Muslim. Nă. Tơ anăn su lĕ ta kŏn gang kŏng hŏ jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ñu hŏ zakat ôh kơ, maka ñu khăn zakat anăn ñu hŏ, tapi kơ anăn lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ brei, hŏ čĕ, hŏ brei pahla zakat nao pă gang kŏng hŏ iman jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn ôh. Nă. Ya anăn yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hŏ firman, yua kơ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ mjai lĕ. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على كل نفس من المسلمين. Dan sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ čĕ fardu zakat fitrah nao pă găl găl gang kŏng Muslim tŏ ti akhir bulan Ramadan. Dan găl găl gang kŏng Muslimin kŏng ñu hŏ seri phiêp Muslimin kŏng ñu tŏ mlĕ grup grô atau lăn gang tŏng Muslimin kmai, dan Muslimin kmai, tŏng Muslimin sĭt, dan gang kŏng pŏng. Anăn yơh, صاعا من التمر, hăk tăng mơ̆ng boh tamar, أو صاعا من شعير, rơ̆ kơ hăk tăng mơ̆ng krŏp thâo ñu jĭt kŏng či čơmnei čơmnŏk, samrăp plei ñu anăn. Či anăn ta ih ƀuh lĕ, hơdeh mơ̆ng kơ anei anăn yơh, ƀĭn či lĕ syarat ti sa, tơl drei anei jơgang kŏng Islam, Islam gang kŏng iman jin nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, anăn yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ syarat atau kơtăp kơkĕč mĕ tơngŏ drei, đăm ƀai drei tơbiă zakat nao pă hơtian drei Muslim kŏng tŏ ti plei drei. Dan syarat ti dua, wajib nao pă gang kơ anei kŏng ñu tơbiă zakat anăn yơh القدرة المالية. Hŏ anei lĕ tơl ñu anei hŏ សមត្ថភាព, សមត្ថភាព tơbiă zakat, ƀăn Allah Subhanahu wa Ta'ala čĕ kơtăp kơkĕč ñu wajib nao tơngŏ ñu, ñu tơbiă zakat. Či anăn măk-săt lĕ ñu hŏ សមត្ថភាព kơ ហិរញ្ញវត្ថុ, សមត្ថភាព kơ drăp ao anăn nă. Tơ anăn ñu សមត្ថភាព lĕ pơ, măk-săt mơ̆ng kơ anei anăn yơh, gang Muslim kŏng ñu hŏ čơmnei čơmnŏk ƀơ̆ng tŏ ti gai jia anăn, ten ha gai, ha tai mơ̆ gai jia anei kơ. Tơ ih ƀuh lĕ, gang Muslim anei kŏng ñu hŏ čơmnei ƀơ̆ng grup grŏn samrăp gai jia, samrăp nơ̆ čô ñu tŏ ti gai jia, ten ha gai pơtŏp mơ̆ng gai jia anei mơ̆ kơ, maka pơ anăn yơh kŏng ñu hŏ găt čă tŭ lĕ ñu anei či gang kŏng hŏ សមត្ថភាព kơ ហិរញ្ញវត្ថុ, សមត្ថភាព kơ drăp ao đăm ƀai pơ ñu pă tơbiă zakat yơh. Nă. Tơ anăn ñu lĕ gang anei ñu hŏ čơmnei čơmnŏk ƀơ̆ng samrăp gai jia anei ôh, maka ta ih ƀuh lĕ tui syarat mơ̆ng kơ anei anăn ñu hŏ kơtăp kơkĕč, ñu hŏ pă wajib nao tơngŏ ñu đăm ƀai pă tơbiă zakat anăn ôh. Nă, pơ anei samrăp syarat ti dua. Syarat ti klâo, wajib drei pă tơbiă zakat anăn kơ anăn yơh دخول الوقت. Hŏ anei lĕ, hơpĕ lĕ drei tơmơ̆ waktu kŏng gơ̆ pă wajib djŏ drei zakat anăn, maka pơ anăn drei wajib djŏ tơbiă zakat yơh. Pơ waktu lĕ kŏng gang pă wajib mĕ pă drei tơm bi kâo djŏ drei suă zakat anăn. Anăn yơh gai akhir tŏ ti bulan Ramadan. Hŏ anei lĕ pơ lĕ gai ñu tơmơ̆ tŏ ti mlam akhir mlam bulan Ramadan, maka mlam anăn yơh kơčăp đăm čăt tŭk lĕ či pơ bơlia kŏng wajib kŏng drei tơm bi kâo djŏ suă zakat. Či anăn ta ih ƀuh lĕ gai lai kŏng ñu pih mô, hơpĕ lĕ gai tơmơ̆ tŏ ti akhir gai jia Ramadan anăn, maka ñu djŏ pă wajib ñu djŏ suă zakat yơh. Nă, tapi ya lĕ gai lai pih mô tơlâo, maka ñu pă gang pă wajib nao pă ñu đăm ƀai ñu suă zakat nao. Anăn yua kơ hadis mơ̆ng Umar radhiyallahu anhu, kơ hŏ mjai lĕ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان. Či anăn yua hadis Umar kơ anei kơ lĕ sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ čĕ fardu zakat fitrah kơ anei anăn tŏ ti akhir bulan Ramadan. Nă, akhir bulan Ramadan, yakni tŏ ti mlam akhir tŏ ti bulan Ramadan, rơhôt ƀĕ ta tơlâo smiăng gai jia. Či anăn hŏ anei lĕ pơ bơlia anei či pơ bơlia kŏng wajib mĕ pă drei tơm bi kâo djŏ drei suă zakat. Či anăn ta ih ƀuh lĕ ya sơmbai ta nơ̆, ya lĕ nơ̆ neh ñu đih pui tŏ ti rơyă pel gai akhir tŏ mlam akhir tŏ bulan Ramadan, maka pă wajib djŏ ñu suă zakat yơh. Ya lĕ nơ̆ ñu đih pui mĕ ngai tŏ ti gai akhir, mlam akhir tŏ ti bulan Ramadan, maka pă wajib nao pă tơngŏ nơ̆ neh mơ̆ng anei djŏ, mĕ mơ̆ ñu anăn djŏ suă zakat nao brei ñu yơh. Či anăn hŏ anei lĕ syarat ti klâo anăn yơh syarat hơpĕ lĕ tơmơ̆ waktu kŏng gang pă wajib mĕ pă drei tơm bi kâo djŏ suă zakat. Syarat ti pă, anăn yơh an-niyah. Syarat ti pă anei lĕ, tai drei ngă pơ ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nă, jing anăn ta ih ƀuh lĕ syarat kŏng drei djă suăt zakat anăn yơh, tơlah tai drei nao ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ƀăn Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtuôl mơ̆ zakat pŭ ƀor čă drei mă knei anăn. Yua anăn jing lĕ tai drei anei drei ƀor čă hŏ kăn ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh,ដើម្បី ta brei mnuih ƀuh,ដើម្បី ta anei,ដើម្បី ta dih krai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơ̆ ka drei ƀor čă anăn hŏ pah hla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Yua kơ Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ dŏ firman lĕ, "Innamal a'malu binniyat." Hŏng anei lĕ găl găl amal tŭ pih anăn yơh, ñu jơ̆ng ñu hŏng niat drei, hŏng សេចក្តីប៉ងប្រាថ្នា drei anei yơh. Jing anăn ta ih lŏ lĕ bơni pă syarat kŏng wajib nao pơ drei tŭ pih kâo djă suăt zakat nă. Jing anăn ta ih ƀuh lĕ tơ drei suăt zakat. Suăt zakat nă suăt ha tôm. Suăt hŏng anei lĕ gơ̆ កំណត់ brei drei suăt nă ha tôm klâo, ha tôm ktang, atâo ha tôm ti. Jing anăn tui rơyơ hŏng hadih kŏng lăn khan kơ ngŏ anei, hadih kŏng lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ thâo čĕ fardu suăt zakat fitrah anăn, anăn yơh sa'an min, yua kơ sa' hŏng anei lĕ ha ktang mơ̆ng boh tamar, rơ̆ kơ ha ktang mơ̆ng krŏp thŏng jiêt, kŏng či ចំណីចំណុក kŏng drei ƀơ̆ng tŏ ti plai drei. Jing anăn ha ktang anei yơh lĕ drei khê či klâo ñu ប្រហែលជា lĕ pih kreng či klâo klâo. Tơ anăn drei lĕ klâo klâo nă, brei ñu lĕ pih nă, ñu sem lĕ brei drei tơ sĕ sŏn lĕ, tơ ñu ta rơ̆ ñu ta lâo. Tơ anăn anei lĕ klâo klâo mơ̆ng brah, atâo klâo klâo mơ̆ng tamar anăn, anăn yơh či ha kê kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ កំណត់ brei drei suăt zakat lĕ sa'an min at-tamri au sa'an min sha'ir. Hŏng anei lĕ ha ktang mơ̆ng boh tamar, dan ha ktang mơ̆ng krŏp thŏng jiêt, yua kơ srơi salei, yua kơ angko, yua kơ kê drei kŏng drei tŭ ƀơ̆ng rơngai anei. Jing anăn ta ih ƀuh lĕ sa'an anei pơhă ñu ha klâo klâo, nă, klâo klâo anăn tơ anei yơh lĕ drei khăn suăt pran, drei djă tơ klâo klâo, nă, klâo klâo ha gơ̆ mnuih, klâo klâo ha gơ̆ mnuih, klâo klâo, ដើម្បី mơ̆ng nao brei gơ̆ kŏng lĕ djă tơtuôl zakat mơ̆ng drei anăn. Bơni hŏng anei lĕ ចំនួន kŏng drei djă suăt zakat. Jing anăn hơtai mơ̆ng anăn kơ drei mơ̆ng jai mơ̆ng gơ̆ng, tơ drei suăt zakat, mơ̆ng drei suăt, hŏng anei lĕ drei ƀor čă kơ nao pơ gơ̆ng kŏng fakir miskin anăn. Tơ drei ƀor čă lui kơ, drei ƀor čă brah kơ gơ̆ ƀor čă kơ. Jing anăn ta ih ƀuh lĕ pŭ masalah mơ̆ng anei anăn, anăn yơh, mơ̆ng ulama khilaf kâo. Ulama khilaf kâo mơ̆ng gơ̆ng suăt zakat, tơ lĕ tơ drei anei suăt gơ̆ wajib djă drei tơ suăt anăn brah anăn ƀu yơh, rơ̆ kơ drei suăt kơ kai či lui yơh kơ hŏ gai, nă. Jing anăn masalah anei mơ̆ng khilaf pŭ knuih kâo mơ̆ng mơ̆ng ulama. Jing anăn ta ih ƀuh lĕ kâo ti se, hŏng anei lĕ kai yơh ƀuh ulama ti se. Anăn yơh ŏng Imam Abu Hanifah kơ jai lĕ, sa piă piă zakat fitri anăn, hŏng anei lĕ, drei djă tơ suăt ñu hŏng pă, hŏng anei lĕ pă ប្រភេទ mơ̆ng ចំណីអាហារ. Pă ប្រភេទ kơ anei anei kơ jao lĕ az-zabib, al-qamh, ash-sha'ir, wat-tamr. Az-zabib hŏng anei lĕ yua kơ srơi salei, srơi ƀalei, čă pă krŏp thŏng jiêt anăn, dan boh tamar. Nă, boh tamar drei កំណត់ tơ pă pơka anei yơh. Jing anăn ta ih ƀuh lĕ pŭ knuih ti dua, kai yơh ƀuh ti dua anăn yơh či pŭ knuih kŏng ulama phĕ lô, phĕ lô kŏng kăt yơh ƀuh pŭ knuih ti dua anei kăt lĕ, yua kơ Imam Shafi'i, Imam Maliki, dan Imam Hanbali, kăt lĕ wajib djă tơ drei suăt zakat mơ̆ng ចំណីចំណុក kơ kŏng plai anăn kŏng phĕ lô kơ ƀơ̆ng. Hŏng anei lĕ ចំណី kŏng, ចំណី ahlil balah, hŏng anei lĕ ចំណី kŏng kơ ƀơ̆ng ប្រចាំថ្ងៃ សម្រាប់ tơ ti ngơkơ anăn. Nă. Dan Imam Maliki kơ thâo កំណត់ ចំណី kŏng phĕ lô kŏng kơ ƀơ̆ng tơ ti ngơkơ jơnih jơnih anăn, anăn yơh, nao či សម្លាញ់ jơnih. សម្លាញ់ jơnih hŏng anei lĕ, pô kăt lĕ, drei hŏ ai sah zakat hŏ mă lei kăn tơ mơ̆ng ចំណីអាហារ kŏng សម្លាញ់ jơnih anăn. Tơ kăt កំណត់, ti sa kăt កំណត់ mơ̆ng al-qamh, hŏng anei lĕ ti sa ñu mơ̆ng srơi salei. Dan ti dua ñu mơ̆ng ash-sha'ir, ash-sha'ir kơ anei hŏng anei lĕ krŏp thŏng jiêt, krŏp thŏng jiêt mơ̆ng anei yua kơ mơ̆ng brah, mơ̆ng pơngai, mơ̆ng kê bơni yơh lĕ krŏp thŏng jiêt kŏng, pô plai mơ̆ng kơ ƀơ̆ng pơngai, plai mơ̆ng kơ ƀơ̆ng brah. Tơ anăn hŏng anei lĕ ចំណីអាហារ lĕ kŏng plai anei kơ ƀơ̆ng hŏng anei lĕ drei tơpĕ ចំណីអាហារ anăn yơh. Nĕ. Pă anei hŏng anei lĕ kaul ti dua. Tơ anăn kaul ti dua mơ̆ng kơ anei. Hŏng anei lĕ hŏ sah ôh drei tơbiă mơ̆ng, hŏng anei lĕ drei tơbiă zakat anăn mơ̆ng, melainkan anăn mơ̆ng ចំណីអាហារ. Hŏng anei lĕ drei hŏ sah ôh drei tơbiă ចំណី tơbiă zakat mơ̆ng lui. Nĕ mơ̆ng lui. Jing anăn drei ƀuh lĕ zakat anei, yua kơ hadis Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ thâo firman kơ anei, čơƀai lĕ zakat anăn yơh drei ha sŏ ha ptao mơ̆ng krŏp ธัญพืช dan ha ptao mơ̆ng tamar. Kyua drei ƀuh lĕ zakat jing ha sa amal ibadat, kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt khan, pơčơƀai tŏ ti tơlam hadis kŏng lăng khan kơ anei, ñu jing ha sa amal ibadat kŏng đăm rơ̆ drei anăn, ƀuh đĭ čar ñu hŏng drăp ao. Drăp ao kơ anei hŏng anei lĕ ha sŏ ha ktang mơ̆ng boh tamar, dan ha ktang mơ̆ng krŏp ธัญพืช. Krŏp ธัญพืช kơ anei hŏng anei lĕ pơgŭ yua kơ pơdai yua kơ kĕ kơ anei. Jing anăn Imam Abu Hanifah kăt lĕ yajuz. Yajuz hŏng anei lĕ harus drei tơbiă zakat anăn hŏng lui. Hŏng lui đăm ƀai drei khia nô či mă lĕ klao klao anăn ha tô pô tơbiă ñu či hŏng lui, đăm ƀai či maslahah samrăp nao pă răng kŏng tơtua zakat. Hŏng anei lĕ kăt lĕ anăn. Nĕ, Imam Abu Hanifah. Tapi Imam phiă lô, kŏng phiă lô kăt lĕ hŏ sah ôh drei zakat mơ̆ng lui, melainkan drei zakat mơ̆ng ចំណីអាហារ kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt thâo khan tŏ tơlam hadis kơ anei anăn. Nĕ, pơ anei hŏng anei lĕ khilaf ulama, tĕ tŏng hŏng gơ̆ng drei tơbiă zakat anăn mơ̆ng lui kơ atâo mơ̆ng ចំណីអាហារ kơ. Nĕ. Jing anăn Imam phiă lô, Imam nŏk klei, Imam Shafi'i, Imam Maliki, Imam Hanbali kăt lĕ pơjăp yua drei sŏ zakat hŏng ចំណីអាហារ kŏng Nabi drei Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt kŏm năt anei. Nĕ, ta Imam Abu Hanifah kăt lĕ yajuz, hŏng anei lĕ harus mă drei brei pă drei anăn tơbiă hŏng lui, tơ khia lui hŏng yom brei hŏng ƀăng tơ tơbiă hŏng nao brei răng kŏng fakir miskin anăn. Nĕ, kăt lĕ yajuz, đa sa kăn mơ̆ hăt phŏl, kăn mơ̆ hăt phŏl bi lĕ răng fakir miskin anăn čô kal, kăt yua pŭ lui anăn čiăng yua pŭ brei. Yua pŭ brei kyua kăn mơ̆ lui anăn, blei bơni, blei pơtih, blei kĕ čơ anei. Kơ anăn kăt tui hăt phŏl lei anăn. Nĕ. Tơ anei samrăp pô knuih kŏng afdal, kŏng phiă lô ulama kăt lĕ hŏ sah ôh drei zakat mơ̆ng lui anăn, melainkan drei zakat mơ̆ng ចំណីអាហារ kŏng tŏ tĭng kơ anăn kăt ƀơ̆ng anăn. Jing anei ƀai anei tĕ tŏng hŏng ប្រភេទ hơkĕ kŏng drei yua sŏ zakat nĕ. Jing anăn drei ƀuh lĕ tơ răng anei mnơ̆ng kŏng ñu hŏ sĭt tơtua zakat drei nĕ. Nĕ. Tơ drei brei zakat anăn brei pă răng anei mnơ̆ng. Kyua drei ƀuh lĕ pô anei, drei khilaf ulama, khilaf ulama kơ khilaf nao či dua phŏng dih. Nĕ, dua phŏng. Jing anăn phŏng ti sa kăt lĕ drei hŏ sah ôh drei pơtơbiă zakat drei nao pă răng kŏng, melainkan drei răng kŏng kăn tơmăn mơ̆n. Hŏng anei lĕ, melainkan drei răng kŏng krŏk săt hŏng răng kŏng kăn tơmăn mơ̆n. Kơ mơ̆ng anăn hŏng anei lĕ drei sŏ anăn hŏ sah ôh. Pơ anei, hŏng anei lĕ, ŏng Imam Maliki kăt lĕ anăn. Dan hŏng Syekh Islam Ibnu Taimiyah kăt lĕ anăn. Lĕ melainkan drei sŏ zakat pơ anei nao pă răng kŏng kăn tơmăn mơ̆n. Nĕ. Kơ mơ̆ng anăn hŏng anei lĕ kăt lĕ hŏ sah ôh drei sŏ zakat drei nao pă răng kŏng, kơ mơ̆ng răng kăn tơmăn. Drei ƀuh lĕ pô knuih ti dua, krŏm ti dua, kŏng phiă lô ulama, phiă lô ulama kăt lĕ drei yua sŏ zakat fitrah kơ anei nao pă ប្រភេទ mnuih tơpăn, ប្រភេទ mnuih tơpăn kŏng Allah Subhanahu wa Taala hŏ sơbŭt tŏ tơlam Al-Quran Al-Karim, kŏng Allah Subhanahu sơbŭt lĕ drei yua sŏ zakat lui, zakat lui nao pă răng kŏng păn čơnih anăn. Hŏng anei lĕ răng kŏng păn čơnih kơ anei, kơ jumhur ulama, hŏng anei lĕ ulama phiă lô kăt lĕ drei yua sŏ zakat anăn nao pă păn phŏng, păn phŏng, yua kơ drei sŏ zakat lui, sŏ zakat lui kŏng zakat kŏng hơpĕ lĕ drei hŏ lui lô, drei tal kŏm năt kŏng Allah Subhanahu wa Taala čĕ kơ drei sŏ zakat nao pă răng kŏng tơpăn phŏng, anei lĕ drei sŏ zakat fitrah anei nao pă răng kŏng tơpăn phŏng anăn gei. Nĕ. Kyua Allah Subhanahu wa Taala kăt hŏ mjai lĕ, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Jing anăn ayat anei maksud ñu lĕ, إنما الصدقات, hŏng anei lĕ sa piă piă pi prăkăt, sa piă piă zakat anăn hŏng anei lĕ sadaqah, sadaqah pŭ bơ̆ ri čă anăn, samrăp, hŏ anei lĕ samrăp lil fuqara, samrăp mgang kơ̆ng, hŏ innama anei, hŏ anei pô pơnuih arăng, hŏ anei lĕ či pô pơnuih sa kơ̆ng gơ̆ pơđar lĕ samrăp ta kŏn anăn yơh, hŏ anei lĕ samrăp, hŏ samrăp ta pơphĕt, samrăp ta gang kơ̆ng, samrăp ta kŏn anăn yơh. Či anăn hŏ anei lĕ innamas sadaqat, apâo lĕ innamas sadaqat, hŏ anei lĕ sa biă biă pŭ sadaqah. Zakat anăn kơ tia hŏ ngă ôh melainkan ta lil fuqara. Nah, ti sa ñu hŏ anei lĕ gang kơ̆ng, hŏ anei lĕ krŏ ksăt nah. Gang kơ̆ng kăn pĕ hŏ kiă soh. Nah, pơ anăn pơphĕt mơnuih ti sa. Nah, tia zakat jăk nah. Ti sa ñu yơh lil gang kơ̆ng hŏ kiă soh. Gang kơ̆ng kăn tơmăn anei lĕ kăn tơmăn hŏ kiă soh. Tia pơphĕt mơnuih ti dua wal masakin. Wal masakin pơ anei hŏ anei lĕ gang kơ̆ng tơpul kâo yơh lĕ gang krei krŏ, krei krŏ kơ anei ñu ăt hŏ jing ñu ba gang fuqara nah sĭt. Yơh lĕ gang fuqara kơ anei lĕ hŏ kiă soh. Lĕ gang miskin kơ anei lĕ ñu ăt, hŏ anei lĕ ñu, mă lĕ ñu ăt tŏ hŏ, čô kăn hŏ ƀơ̆ng sŭp, kơkang bi gai, hŏ bi gai kơkang sŭp. Ta gang anei ñu hŏ sơ kơnŭp kơnŏn, hŏng mă kơđei ñu tơi anăn tê yơh, zakat nao pă kŏn ñu anei gai nah, gang ti sa gang fuqara, ti dua gang kơ̆ng miskin. Tăn ti klâo wal amilina alaiha, tê yơh sŏ zakat nao pă gang kơ̆ng pơmôl găp zakat, đăm ƀai mơ̆ nao gang kơ̆ng fakir miskin. Nah. Tơ anăn hŏ anei lĕ pơphĕt mơnuih klâo yơh nah, kơ̆ng lăng kham kơ anei ti sa ñu gang kơ̆ng krŏ ksăt, ti dua ñu gang kơ̆ng krei krŏ, tăn ti klâo ñu gang kơ̆ng tŏ pơmôl găp zakat anăn đăm ƀai mơ̆ nao bơ̆ ri čă nao pă gang kơ̆ng fuqara, gang kơ̆ng miskin. Tăn ti pă ñu wal muallafati qulubuhum. Tơ anăn tê ƀuh lĕ pơjăp tê yơh sŏ zakat kơ anei nao pă gang kơ̆ng muallafati qulubuhum. Gang kơ̆ng gơ̆ tŏ kă ta ñu đăm ƀai pơ ñu iman či nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Či anăn muallafah qulubuhum, yakni gang kơ̆ng phao tơmơ̆ Islam. Kơ yua gang phao tơmơ̆ Islam phao nah, gang anăn kơ̆ng tê yơh kă ta ñu đăm ƀai pơ ñu hŏ iman nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn gang anăn kơ ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng zakat al-fitrah anei gai nah. Tăn pơphĕt ti lơmơ̆ wa fir riqab. Wa fir riqab hŏ anei lĕ gang kơ̆ng lăn gang. Gang kơ̆ng tŏ mă lĕ, grup grong gang kơ̆ng lăn gang kơ̆ng ñu khăn hŏ sĭt seri phip. Tăn anăn gang anăn kơ ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng găp zakat mơ̆ng kŏn gai gai. Ti năm ñu wal gharimin. Wal gharimin pơ anei hŏ anei lĕ gang kơ̆ng tơwă sra gang. Gang kơ̆ng ñu tơwă sra gang lŏn, tăn gang anăn kơ ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng pŭ zakat gai. Tăn ti tơjuh anăn yơh wa fi sabilillah. Tăn gang kơ̆ng ñu tŏ tŏ su đăm ƀai jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn gang kơ̆ng tŏ tŏ su đăm ƀai jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mă tơka gang anăn kơ ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng găp zakat gai gai. Tăn ti tơpăn ñu anăn yơh wabnis sabil. Pô lĕ wabnis sabil, tăn gang kơ̆ng ñu musafir, kơ̆ng ñu kloh. Hŏ anei ñu kloh sƀiêng, ñu kloh čăm anei ha ƀơ̆ng nah, tăn gang anăn kơ ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng zakat gai gai nah. Faridatan minallah, pơ anei či fardu či kơ kơmăt mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun hakim. Tơ Allah ñu či gang kơ̆ng tơl lơpĕh thâo, tăn či gang kơ̆ng tơl lơpĕh kơ̆ng hakim, kơ̆ng hikmat nah. Či anăn tê ƀuh lĕ pă phŏng kơ̆ng ñu hŏ sĭt ƀơ̆ng găp zakat gai anăn, ti sa anăn yơh gang kơ̆ng krŏ ksăt, ti dua ñu gang kơ̆ng krei krŏ, hŏ anei lĕ gang kơ̆ng ñu ăt mngŏ krŏ ksăt anăn sĭt, tăn ti klâo anăn yơh gang kơ̆ng tơmơ̆ Islam phao, tăn ti pă anăn yơh gang kơ̆ng fir riqab, hŏ anei lĕ gang kơ̆ng tŏ mă lĕ, hŏ anei lĕ gang kơ̆ng lăn gang, tăn ti lơmơ̆ gang kơ̆ng tơwă sra gang, tăn ti tơjuh, tăn ti năm, ti tơjuh, gang wa fi sabilillah, tăn gang kơ̆ng ñu tŏ su đăm ƀai jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn ti tơpăn anăn yơh gang kơ̆ng ñu musafir, pô ñu kloh sƀiêng ti pê kơ̆ng ñu musafir anăn. Mă kơ gang kơ̆ng tơpăn anei yơh kơ̆ng ñu harus, hŏ anei lĕ ñu hŏ sĭt tơtul mơ̆ găp zakat gai. Či anăn ñu đa tê khăn zakat tê yơh iu pleh guah gơ̆ lĕ kơ̆ng ñu hŏ sĭt tơtul mơ̆ng găp zakat tê anăn đăm ƀai gai zakat tê tŏng pi kơ ñu hŏ samphurna Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mơ̆ hŏng samphurna tŏng pi kơ. Pơ anei tê tŏng hŏng pơphĕt mơnuih, pơphĕt gang Muslim lĕ kơ̆ng ñu hŏ sĭt tơtul pŭ zakat gai nah. Tăn hơtai mơ̆ng anăn kơ tê akan hĭn yơh mơ̆ng gơ̆ng wăk tâo kơ̆ng tê yơh bơ̆ ri čă găp zakat gai nah. Tơ anăn tê ƀuh lĕ tê tŏng hŏng pê wơlia, tê tŏng hŏng wăk tâo tê yơh sŏ zakat kơ̆ng tê khilaf ulama gai nah. Tơ anăn ulama ti sa kơ lĕ tê yơh wajib, wăk tâo wajib kơ̆ng tê yơh sŏ zakat anăn pê lai. Mă kơ tê ƀuh lĕ wăk tâo wajib kơ̆ng tê yơh sŏ zakat anăn anei yơh. Hŏ anei lĕ pê lai kơ̆ng tê smiăng 10 bloh. Inda tulu'il fajri yaumil eid, hŏ anei lĕ pê kơ̆ng fajar ñu tơpĕ. Gai lĕ, gai lĕ pô fajar ñu tơpĕ mai. Pê anăn jing waktu kŏng wajib, kŏng sunat tơ tơbi kâo djŏ suă zakat. Tơ anăn anei lĕ ulama kŏng kơ lĕ mrei anei yơh Abu Hanifah, Imam Hanifah kơ lĕ waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat anăn yơh gai lĕ jia, ma gai jia, gai fajar, apabila fajar pĕ gai jia anăn, ƀiă rơtal kơ smiăng jia. Pơ anăn jing waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat. Pơ anei jing pŭ pnuih Imam Abu Hanifah. Tơdah ƀu lĕ pŭ pnuih ti pô anei yơh ulama phe lu kơ lĕ waktu kŏng tơ wajib djŏ tơ suă zakat anăn yơh. Hŏng anei lĕ akhir yaum min syahri Ramadan. Tŏ ti malam akhir, tŏ ti blan Ramadan. Nah, pơ anei ulama tŏng klao, ulama Imam Syafi'i, Imam Maliki, dan Imam Hambali kơ lĕ waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat anăn yơh, tŏ ti malam akhir, tŏ ti gai jia anăn. Hŏng anei lĕ pê gai tơmâo nao, pơ anăn jing mâo waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat dih. Nah, ƀiă rơhôt ƀiă, tơ smiăng gai jia. Pơ anei jing waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat nah. Tơ anăn tơ ƀu lĕ waktu kŏng harus, kŏng wê tơ suă zakat gai anăn. Tơ lĕ waktu harus anei Imam tŏng klao, Imam Maliki dan Imam Hambali dan Imam Syafi'i anăn kơ lĕ harus mĕ pă tơ tơbi kâo suă zakat anăn tơlâo mơ̆ng gai jia ha gai atâo dua gai. Hŏng anei lĕ tơ suă tơlâo mơ̆ng gai jia ha gai atâo dua gai anăn kơ jujur gai kơ harus gai mĕ pă tơ suă sơpê anăn. Tơpi kơ tơlơi waktu wajib kơ anei kơ lĕ pê kŏng gai tơmâo akhir gai Ramadan anei, mâo lăm waktu wajib kŏng tơ djŏ suă zakat yơh. Lĕ ñu lĕ gơ̆ lai yơh pih mô tŏ ti waktu anăn, mĕ kơ tơ djŏ suă zakat wê ñu. Atâo nư tơ yơh lĕ ñu đih pui pê tơ waktu kŏng wajib anăn tơ djŏ suă zakat wê ñu. Tơ pŭ pnuih ti dua Imam Abu Hanifah kơ lĕ jujur rơ kơ harus mĕ pă tơ suă zakat anăn tơlâo, hŏng anei lĕ tăng mơ̆ng gai, awal pih mơ̆ng gai Ramadan. Hŏng anei lĕ tăng mơ̆ng mâo gai Ramadan awal pih anăn hŏng anei lĕ waktu anăn tơ harus pê tơ suă zakat yơh. Pơ anei jing pŭ pnuih Imam Abu Hanifah. Tơpi pŭ pnuih Imam phe lu tŏng klao kơ lĕ waktu kŏng tơ, kŏng jujur, kŏng harus mĕ pă tơ suă zakat anei yơh, tơlâo mơ̆ng gai jia ha gai atâo dua gai, rơ kơ malam gai jia rơhôt ƀiă tơ gai, kơ tơ smiăng gai jia. Pơ anei jing pê bơlia kŏng tơ djŏ suă zakat. Jing anăn tơ ƀu lĕ ƀu zakat kŏng lăn yeng kơ anei, tah anei yơh, insya Allah, yơh lĕ hôm tơ krang atâo hôm tơ lĕ pê kê lĕ kâo tơ ôh mơ̆ng ong ong tơ anăn tơ sai tŏng pih. Yơh lĕ mjê anei hŏng čơƀai ôh atâo mjê anei ñu krang atâo kơ jơnih anăn lĕ kâo tơ ôh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lĕ kâo ôh mơ̆ng ong ong tơ anăn tơ ai tŏng pih kŏng tơ hŏng păng tŏ ti ta media songkong Facebook anei. Tơ anăn khĭn anei lĕ kâo tơ ôh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtah ôh mô tơ tŏng pih kâo hŏng phŏt sampurna kăn tŏ ti blan Ramadan anei, đăm ai tơ hŏng fadilat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tơ lĕ kâo tơ ôh gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtul mư̆ mă lĕ pơtăt tơ jơnih jơnih kŏng tơ ngă ti blan Ramadan anei, mơ̆ng ƀu ơ̆ tơ, mơ̆ng ƀu smiăng tơ, mơ̆ng ƀu dua tơ, dan mơ̆ng ƀu sadakah tơ, jơnih jơnih kŏng tơ ngă tŏ ti lăm blan anei, brei Allah Subhanahu wa Ta'ala kâo mư̆ mă lĕ pơtăt tơ tŏng pih kâo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.